Nelimen ke Kamsing Timung, neli kedo Manja Kehai Ronghang arong. Lasi neli pini news channel along ta neli arje nangchepaklang nangkoklo, ining honduk alam, lake neli chor abang ati ahem damjui. Durga Puja noksa kiti kelangdunji pu amat damjuilo. Lapen atumi abang ati ahem hem akam cherapdundedet pura, ati abang kam nangcherapdundedet pu kachopare amat ati ahem pen nangkatjui. Amatsi chetheklongledetlo, neli somar bangkethomlo. Neli somar thomlo. Akleng ke 13 bosor aninglo. Adakvam abang ke ningkan 8 bosor lo, ningkan 8 lo. Aki bisi lake nong-e. Aki bisi abang ke ningkan 4. Lasi neli pini la thekthedet kaningje kangtung-o kali. Sitame ining honduk ning ke-oi kedokok lake ati ahem pen vangjui pen theklongledet. Ang abang ke neli akhobor che-enlo, pini ta narlo sini neli chiridunlo, neliphan nangkethan inut Rongbangpathar Tenzing Terang pu abang nangthanlo, atuve Taralangso kesui arut, Berla Taralangso kesui arut along, first kesui cheng Manja pen kedam kesui cheng arut alongsi baji 7 ra chitim along, ba baji 8 along an thekanglong, dogan ahem arlo alongsi kethekanglong pu. Anke laso along ke komatlo kedo, lake Jonasing Phangcho. Neli chor amen lake Hewali Terangpi. Ing lapen neli sopo non ketheklongledet lake nong-e, lake apai amen ke Hewali Terangpi lo, neli sopo amen ke Nong-e Timung. Lapen non neli akhobor kachelong abang ke Jonasing Phangcho Manja Hidin Teron auto driver si katpon rapjuilo pusi pini ke neliphan ta neli ta pini ke chinidaklo. Patumi pen, tuve pen neli kachiri, neli somar aphan kachinghon, neli somar aphan kachinso, neli ning kachepa-oi. Seta lasi, la-an set akehelo damde langbo pu chematha pen kachiri pini ta ongsar atum, ne ongsar atum pen pensi kirilo. Amat la neli somar lo, la akleng lo, labang ke adakvam lo, non inut abang ke apai alongsi do. Lasi nahok le do pu aling seta, ma nahok le do, nahok le dam seta, hem kachevangji asonte, ba hem non mat nangchelerok asonte, neli mekkri ta bujok plotpo, osomar ta aphan ta an ahonduk, aning honduk arta kave pen pamatha pasungsedet asonte pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen neli ke oso aphan kachematha nailo, oso abang ke ningkan 4 avelang. Seta neliphan kaita nangchetheklongle te, ajo ta chiribong riti. Ba narlo seta, narlo sini ta neliphan nangchiriver. Lasi la akleng abang ke 13 bosor lo, 13 bosor running lo, la adakvam abang ke 8 bosor lo. Anke non akibi abang ke ningkan 4 lo. Lasi madu akorte ingjir le theklong abang aling pusita neliphan nangpachini daprang asonte meparji po pusi neli ahin pen choningrilo.